So much for being subtle. Jawohl, seht das. Krawall. Genau mein Ding. Oh Gott, wer kommt da? Moment einmal. Speichern. Treiben denn die alle da unten, ha? Gibt da was umsonst? Muni. Jetzt schalt ich um auf die Pump Action. The rusty door led to an abandoned part of the station, closed off since the early '40s. Something big was going down at Roscoe Street. Maybe that's why Alex had wanted to meet me here. Maybe not. One way or the other, I was gonna find out. Okay, wir sind im Untergrund. Wieder mal. Und ich bin schon wieder ziemlich angeschlagen, gell? Ich hau mal meine Painkiller rein. Wer quatscht? Moment, speichern. Gott, die Erde bebt schon. Da bin ich. Ich komm. Oh, was für ein Treffer. Diese Sau. Daneben. Aber der zweite hat sich das Ding. Aber pass auf, mach ich nochmal. Das war nicht schön, ha? Scheiße. Das wird richtig kompliziert, gell? Einer tot. War der zweite. Und es war schöner. Und die Kisten da, die kleinen da, die beinhalten immer mal wieder was. Die großen nicht. What the hell? Hab ich mit dir. Sauber. Wo denn der hin? Was eine Ballerei, ha? Wie bei Terminator. Also im Ding da nicht. Im Parkhaus. Das war ganz schön bleihaltig, ha? Alter. Eine Wasserleiche. Gott, meine schönen Schuhe. Schau das her. Pass mal auf. Yeah, I wouldn't joke about it if I was you. Kommt Maxchen. Ah, Handy. Vergiss ihn gleich. Jawohl. Voll um. Dieser harte Hund. Ich sollte vielleicht nicht unbedingt meine Munition für die Kisten verschwenden, sondern diesen Schlegel nehmen. Nix drin hat. Wie gemein ist das? Keine Painkiller. Gut. What the hell was that? Erdbeben, ha? Oh Gott, das wimmelt von Ratten. Weg da. All done here. Give me the det. Whack. Was? Aua. Da wieder, ha? Haben noch mehr, ha? Hat denn der für einen Knarre gehabt? Lad noch. Au, über die Treppe gefallen. Aber ich hab alle erwischt. Ammo, immer gut. Nix drin. Das is eine abgeschnittene Schrotflinte. Geil. The door had been welded shut ages ago and the bomb was missing a detonator. Und der Vorteil von dieser abgeschnittenen Schrotflinte is, man kann zwoamal schießen. Allerdings muss man da noch lohnen. Okay, fellas, the police are on their way. Oh je, der Tunnel in den Tresor. Be here soon. So stick to the plan. Und haben das Gold rausgeholt, schön. Diese Säcke. Er kommt, er humpelt. Hau ab. Befürchte, das überlebe ich nicht, ha? Oh Gott. Ja, gut. War ein bissel zu brachial, ha? Sollte anders machen. Mehr Taktik. Zeig das. Einer tot. Wer ist der Nächste? Ich hab noch mehr. Alter. Kommt da was? Ja gut, ich bau einen neuen Anstrich, gell? Ich tu Löcher in die ganze Wand. Was hat denn der? Tanzt der? Hat ihn umgehaut. Hinter Palme hinten. So wie es da ausschaut. Ja, um Gottes Willen. Da, wenn die Polizei kommt, die meinen, da hat ein Verrückter getobt. Hat noch mehr. Oh Gott, er kommt. Also mit dir. Zutritt verboten. Oida. Jawohl, hinter Palmhütte. Na, wie sein Blutbruder. Schaut aus, war das alles? Und da haben wir Tabletten. Geil, her damit. Zwei Pfeifen meine. Oh, Telefon. We come to you now live from the crime scene. Who is this? Right back at you. This is Deputy Chief Jim Bravura from the NYPD. You are to cease your criminal activities and surrender immediately. Sure thing, Jim. Me and the boys have been talking, and everyone's real sorry. They'll never do it again. Who the hell is this? Being placed at the scene of a bank robbery wouldn't have tipped the odds in my favor. Das war Jimmy Boy von der Polizei. Ah, da schau her. The bank robber's score lay on the table. The bank robbers have been after Aesir Corporation bonds. The Aesir success story had recently been on every channel and on the cover of every magazine. Sind denn das Wertpapiere? Max, nimm das mit. Du wirst reich. Schau noch da noch. The bank robbers had left their tools on the table. Judging by the detonators, the crooks had bought enough explosives to send Lady Liberty into orbit. Okay, ich hab einen Zünder. Was war denn das? Please wait. Nein, danke. Geh nicht gern auf den Strich. Geh da hinten. Ich muss wieder zu der Tür gehen, mit den Bomben. Dann schieß ich ihnen das Ding um die Ohren. Wo möcht denn der hin? Kumpel, geht vielleicht so nicht, gell? Und sie wartet, oder was? Scheißdreck. Moin, das. Oh Gott. Schau der den an. Der hat Granaten. Un hat Rotten umbrocht. Du feiger Rottenmörder. Hat er noch mehr Granaten, ha? Fällt mir auf, wie moi das. Stürmen, ha? Einfach durchstürmen. Irgendwie. Mit der Bullet Time. Holt den mal um. Halt das. Oh Gott, was für ein Massaker. Un jetzt mach ich klopf, klopf, hier kommt Max Payne. Oh Gott, Deckung! Hold it! Max, Jesus, you almost gave me a heart attack. I nearly shot you. Alex, am I glad to see you. What the hell's going on? There are more corpses here than at the city morgue. It's an armed robbery, a tunnel job straight to the Roscoe Bank vault through the old station wall. Is this why? This is Lupino's gig? This is Lupino's doing? Lupino's men? Really? You sure know how to pick a place. Can you get through? No, it's locked. We gotta get out of here. If it's Lupino, it's... Alex? Alex! There was nothing I could do. He was dead. I could tell by the empty, accusing stare of his eyes. Ja gut, wieder einer tot. Meine Freunde werden immer weniger. Was? Moment. Jetzt speichern. Ich glaub, ich hab den Abfall immer öfters getroffen als die Gegner. Geh weg da. Da war ein Painkiller, schön. Ganzer Schrank voll. Geil. Nix drin. Hätt ich auch noch schnell geplündert. Money. Und Cola. Her damit. Oh. Hat bei der gerochen oder was? Oh, kommt schon. Lad noch. Gott, die Fliesen. Aber das hat weh da. Einer noch, ha? Au! War mal schön der Ledermantel. Jetzt nimm mal die da, die Beretta, oder? Das war die Desert Eagle. Nimm die da. Die doppelte. Und? Da löchert. Wo ist er schon? Nicht, dass ich nachhelfen muss. Granaten, jawohl. Wird das auch interessant. Gate. Scheiße, wieder nix drin. Wo jetzt? Da ist sie. Exit. Alex had kept me relatively sane for the past 3 years. Now I didn't know how I felt. Somehow he had stumbled upon something big and ended up stepping on Jack Lupino's toes.